Elisa lalte bu bunhina hian lalpa thlan chhia lo te veng him tura vantir ko thiang hlim te ron tir ani thu kan chiara zol nei Elisa kha do thana a oma chuta chuan surya lal chuan ama man turin sakorte tolai lir le sipei tam takatira pathian mi chhia hlo chu jing taka athoa awa chhuah chuan ngai te sipei ho chuan sakor nen tolai lir nen chuan an lo hual mup mup meya a chhia hlo chuan a hnena ekhai o kapu engtin nge kan ti ta kang atia zol nei chuan hlauma ta che an lama tang ai chuan kan lama tang an tam zo ka lom ti in a changa a chhia hlo in thilom zia chiang taka a hria theinan Elisa chu atong traya lalpa a hmu theina turin amit hanti men sakte angche atia lalpan chu tlangwal mi chu a hanti men saka ti chuan a hmu veta a ngai te Elisa vela chuan tlang chu metolai lir le sakorin a khat mup meya pathian mi le melma sipei te in kara chuan vantir ko rual an ding kwal mup mupa thilti theina na satak ne na lo chhup ni ma se ti cheture mo zana mi nei lui tir ture mo local an ni lova lalpa mi te chaklo tak le tran pui ngai tak te ron pui turin an local ani zok Elisa hi meitolai lira apu van hruai chho ani angkhan hruai chho ve ani lova reitok tak adam lo lalpan arem ti zoka tuarna le tak sa chaklo na anei chung zongin rin na in pathian thutiam te avon ngetlata avela chuan van thlamwan na le remna thu cha king tu te a mu thei ring ani do than tlanga van si pe rual ding kwal te meitolai lir te le sakor te a mu ang mei khan ama leina tu van tir ko ten an chen chil na chu a she theya chu chuan atung nung renga Isaya huna hian milem biak na hi pathian mi te tan po mak atling to lo kholo na apun lun na sat e ma wangin pathian na rin om tuan tling tlem te te tan po thlem na do zo lo meile beidon me hlo ting theilo hlen don emoti turani heng te hi biakin hulhlia pa adin reng laya Isaya rirua lo lute anni thok le khata biakin kongka le puanzar chu choisana om angin alanga zol nei te poin an lu phal ngai lo na mun thiang hlim ber chu awa mu thei ta meya in larna a hmu lo ni reng meya chu in larna chuan lalpa chu alal thut pha sang tak choisana om chunga a thu chu a hmuwa a ro puina chuan biak in chu ati khat veka lal thut pha sir tua ka chuan seraf te andinga siam tu ma an mai te khu in arong an bola sipai hau te lalpa chu athiang hlime leipum pui chu aro pui nai na khati in anin autona lal thu thlenga thu le anung zui te ro pui na soi lei theilo chuan temple chu ati khat feka zangai na lal thut pha sir to ka chuan cherup hau te chu lal ber veng tu te angin andinga pathian chen chil na tuam tu ro pui na chuan an mel te chu ati enga thahnem ngai taka an fakna hla le choi moina thang khok vela chuan lir hing soi ang mein kongka pui ban te chu ati nginga heng mithiang hlim te hian sual ti bol hlo lo mui atang chuan pathian ro puina le fakna hla chu an sa a Isaya chuan alo hria thin fakna chaw tak le seraf ho ten phur tak meya siam tu an fak thin dan chu ain thlo em awangin zol nei chuan makti in anep zia ain hriat pha a khati lai tak khan Jehova nung chang bol hlo kai lo thiang hlim choisa na om chu ngai hlut theina hun duom tak a chen ani vantir ko te hla te chu angai thlaka sipe hau te lalpa chu athiang hlime leipum pui chu aro puinai na khatia naw lai chuan ro puina thilti theina soi lei theilo le lalpa ro puina engkim khum tu chu ain lar na hmuwa chuan alo langta a chu chuan ariru a hne em mai ani chu tiang khopa ro puina enga hmu chuan pathian nung chang ro pui taka tarlan na chu tuar zo lovin ama bol hlo na chiang em in hmui in ading zum ta renga ama thu soi ngei te po chu bol hlo ria wangin a hre ta mai ani seraf ho te kha I so omna hmuna an chenga chuti chungin an thlain an hmai te le an ke te an khu thin ani lalber chu amoina a thlirin
mani anin hupchina isayan pathian ro puina mukhan atharau chu leiwai vuta abok khupa inlarna manga khongai na aro puina mutirani khan ama tlom zia chiang takashiat na aneya chutiang chuan felna ni eng ro puina mishing ri ru alo en huna mishing ri ru ane dan tur chu ani Krista ro puina zual deuh deuh tarlan ani in atharau din mun chiat zia chu chapchar niin mani in ngai san na le chapona te chu bo vekin mishing in mani ro puina an hungai lo mani chu thi in Krista chu alo nung ta zok ani zolne na thok tura Isaya kawani khan hetiang hi thil omdan alo ni man to a ma se beidong du mi alowa pathian lal thut pha vela vantir ko te hlasak leipum pui chu lalpa ro puinei na khati kha abenga aritop theilo ro pui taka pathian ko shanin aram alak bel zela wangin leilung hi lalpa shiat na in akhat zo vek don ti asia chian na chuan arin na atinget zual so zo kani Ezekiela tum khat po Ezekiela chu kebar lui kama oma marlama ta thli puina satak lo thok a muwa chum puina satak atang hian kol hi alo phezor zora akyang vel te chu a eng pup meya kola phet na chuan eng emo dartlemi ang hi a oma to lai lir kete pakhat chunga pakhat dang omang thil nung pali te ne na anti kal a mu boka chung te chung lama chuan lal thut thleng ang tak safir lung ang me lang hi a oma lal thut thleng ang tak chunga chuan mishing ang tak alang hi a oma cherup hau chu an thlanhnuaya mishing kut ang me hi alo langa to lai lir ke dang dai tak te chu an buai noi in an langna a in rem takin an che son theisi ani cherup hau thlanhnuaya kut te khan heng to lai lir ke te hi an khalvela an chunga lal thut thleng safir lung ang me chunga chuan chatuan mi achua avela chuan chimbal pathian za ngai na entir tu azam rui meya cherup ho thlanhnuaya kuten to lai lir ke an omdan shia thiam har satak an khal angin mishing zinga thil thleng shia thiam hlei theilo te hi pathian thunun na hnuaya thleng vek an ni nam in ngir ngau na le buai nok nok kara hian cherup ho chunglama thuwa chuan heleya thil thleng te hi alakai shwai zel ani